A ver, ahí está mi primera calceta. Ya no se armó. Ay, nada más. Como prendo. Cámara chiqui. Oye, güey, yo traigo la dos. Roman. Esta. Lo bueno que no son de las chivas. Sigue de pinche. Háblale, güey. Pirili. Sí. Yo lo calmo. No, dice que el. Sí, échale aire, carnal. ¿Qué tal, Yo no digo que el puto fue el chino, güey. Ahí está otra. Pinche explosión A ver, nuclear. ¿qué? Mi calceta para que haya humo. Dije, ya te lo dije, güey. No es porque uno le salte por otro, güey. Puede ser que es el barrio. No, huele a pinches Es el barrio, patas. como tú eres del barrio, como ese güey del barrio. Huele a Y no pinches vamos a dejar patas. que se rifen los tiros, güey. Si los dos somos del barrio. No, güey, es que no es que nunca vas a hacer así, güey. Sacó No, tu así calceta. que- No. Tú sabes Ah, qué pedo conmigo. así de mamón. Y tú sabes que al chile yo no te voy a dejar repartir un tiro. Con huevos, chingada. Con cuando estés robando un botazo, échale, güey. Yo lo que le digo, pues, si tú estás aquí con nosotros, ¿no? Exactamente. A huevo, pues no. Ya, chingado, güey. Ya, no mames. ¿Qué no mames? Pon Yo pausa. como quiero que Grábale mañana tú, güey. se encuentren ellos en otro pedo, ¿no? Que ya Es otro- Dale, Echa la tuya. No, echa la tuya. Ojalá y se, verga, güey. se revienten ya, ¿no? Es diferente. Déjame echarle aire. Porque tú ya no vas a... Échate tú, güey. Ah, mira. Ya no traigo nada, mi chavo. Ahorita las dos, porque Ese güey ya dejen de no estar sabe. mamando, ¿no? Porque dejen de estar mamando. Oye, Esa ya no vale, porque tenía hoyos, güey. No mames. oye, se la quita y todo el tobillo. A ver la otra, Kike. Chinga su madre.